Paar nädalat tagasi oli mul võimalus külastada Saksamaal Wittenbergi lossikiriku galeriis kristliku kunsti näitust, 20. sajandi kristlik kunst pealkirja all. Paljude ka üsna tuntud kunstnike tööde seas ringi liikudes saad aru, et kristlik kunst suuresti tähendab vaikse nädala kunsti. Palmipuude püha, suur neljapäev, püha õhtusööma aeg. Ja loomulikult Kristuse ristilöömine, suure reede, sündmus ja ülestõusmine. Kui suure reede kujutamist, suurt reedet kujutavad pilte, võid kaugelt ära tunda ja saada aru, millega tegemist on rist, inimfiguur seal ristil ja kannatus, saad aru, et see on Kristuse surm, siis sageli ülestõusmissündmust kujutavate piltide puhul ei olnud algselt kohe võimalik aru saada, ja mis seal täpselt kujutatud on. Sageli on seal suur segadus. Inimfiguurid, keegi kuhugi läheb, keegi on kusagil pikali paisatud ja nii mõnegi teose puhul alles pealkirja lugedes saad aru, mida on tahetud kujutada. Tõepoolest, see segadus on ka mõistetav. Kuidas kujutada sündmust, mida ei saa kirjeldada ei traditsioonilisest ajalooteadusest lähtuvalt, ega füüsikalisest teadmisest, ega bioloogiast lähtuvalt. Sellega on olnud hädas isegi evangeeliumite autorid, sest kui me loeme Uuest Testamendist ülestõusmissündmuse kirjeldusi, siis me seal samuti näeme ühte suurt segadust ja arusaamatust. Ja täpselt ei saagi aru, mis ja kuidas see kõik siis aset leidis. Nõnda tuleb mõista, et ülestõusmissündmus on selline sündmus, millele tuleb läheneda teistmoodi. See vaimu teaduse või teoloogia seisukohalt lähtudes. Kas pole nõnda, et ka meie maailmas ja meie eludes kuidagi see suur reede on rohkem ja selgemalt esil kui ülestõusmine? Kannatus, valu, pettumused, lõppemised ja lõhkumised. Et need on meile selles maailmas kuidagi vägagi tuttavad ja tuntud kogemused. Suur reede on justkui loomulikuna meiega kaasas. Ta pole kuidagi vaja otsida või pingutada, et leida üles need suure reede hetked meie eludes. Aga kuidas on ülestõusmised? Kuidas me kogeme, et ka ülestõusmine on reaalsus, millega me tohime arvestada. Siin me vist jäämegi tihti hätta ja sageli nendes oma elu suurtes reedetes oleme väga tugevalt kinni ja vahel juhtub, et me sinna ülestõusmise hommikusse ei jõuagi. Aga see on määratud meile kõigi. Nii samamoodi, kui selle elu juurde käib suure reede, sündmustik, need valusad ja traagilised ja rasked hetked, käivad selle juurde ka ülestõusmise hommiku rõõmsad sõnad ja kuulutus. Elu elab, päike tõuseb, kõik läheb edasi, vaata ettepoole, ole julge. Kuulsime profet Jesaja sõnu aastasadu enne seda ülestõusmissündmust. Ta neelab surma ära igaveseks ajaks. Ja Issand Jumal pühib pisarad kõigilt palgeid ning kõrvaldab oma rahva teotuse kogu maalt. See on uueks saamise kuulutus. Surm ja pisarad saavad uue tähenduse. Inimese kannatus saab Jumala puudutuse tähenduse.
Need ei kao hoobilt meie elus, aga nende kaudu hakkab midagi suurt toimuma meie elus. Surm on selleks, et see saaks neelatud Jumala poolt võidusse. Pisarad meie palgelt on selleks, et Jumal ise sirutaks oma käe ja saaks need ära pühkida. Meie suur reede saab ülestõusmispühaks, kui mõistame, et see on meie inimlik olemine on tõeliselt see koht, kus Jumal on kohal. Mida raskem on inimeseks olemise raskus, seda tõelisemalt on seal Jumal. Prohvet jätkab. Ja sel päeval öeldakse, vaata, see on meie Jumal, keda me ootasime, et ta meid päästaks. See on Issand, keda me ootasime. Hõisakem ja tundkem rõõmu tema päästest. Vaata, siin ta on. Taani kunstnikul täna 91 aasta vanusel Arne Haugen Sörensenil on ülestõusmispüha motiiv või ülestõusmismaali motiiv, mida ta on kasutanud paljudes Taani kiriku altari maalidel alates 1990. Aastatest. Ja seal on korduv üks motiiv, kus inimfiguur tõuseb kui üles poole, see on see haud, see pimedus on tema ümber, aga selle pimeduse ümber omakorda on käed, mis hoiavad niimoodi seda inimest ja tema ümber valitsevad pimedust. Suured taevast alla sirutuvad käed ümritsevad inimest isegi siis, kui see paik, kus ta viibib, on veel tume ja haua laadne. Aga juba selle kõrval on imeline valguse ja värvide mäng. Võib-olla see on üks viis, kuidas ülestõusmissündmust meile täna kirjeldada või seda enda silme ette manada. Nii nagu Kristus ei jäänud oma hauda ja surma, ei jäeta mitte kedagi meist. Ei meie elu suure reede hetkedesse, ega meie viimsesse surma, kui meie elurännaks siin lõpp. Kõik võivad arvestada kätega, mis teda hoiab, kannavad. Kaitsev. Selle pimeduse taga on alati valgus. Selle sombuse hudu taga on alati värvid. Et meie elu juures need ülestõusmise hetked ja ülestõusmise hommikud on just need, kus me taipame, et tegelikult on võimalik edasi minna. Tegelikult see, mis eel paistab, on väga kaunis. Tegelikult me tohime olla julged, tõsta pilgud kõrgemale ja jätkata oma teekond. Just need on ülestõusmise kogemused ja ülestõusnud tulekud meie juurde. Kirik ei õpeta tähistama ülestõusmispüha ainult kord aastas. Tegelikult on iga nädal pühapäeval ülestõusmispüha. Tegelikult võime öelda, iga hommik, kui me ärkame, on ülestõusmispüha hommik. Sest avame silmad ja märkame seda lootust, mis selles hommikus, selles uues päevas, selles uues ärkamises alati meiega kaasas on. See on meie suur julgustus ja trööst, milles tohime täna kinni haarata ja jääda püsima selle sõna peale. Surm on surnud, elu elab. Aamen.